Kei te tū kotahi ngā kaimahi Māori o AFFCO, ka porotū rātou ā tērā wiki kāore hoki rātou e mahi i tua atu i te waru hāora ia rā. Koinei tā rātou whakautu ki ngā kaiwhakahaere o AFFCO a Tallies, kei a Roihana Nuri ngā whakamārama. He kapua pōuri kei te iri tonu ki runga ake i te whare patu mīti o AFFCO ki Horotiu i te rā nei. In support of what our union's trying to do, achieve. All they want to do is go to negotiations and work it out and not have to be forced into doing this sort of thing. E ono rā ki muri ka tū kotahi ngā kaimahi ki Te Auporo. It's impacted quite a bit on our family. Ko Rangi tētehi o te hunga waimarie kei te mahi tonu rāua ko tana hoa rangatira, engari mō ā rāua tamariki tokorua, auare ake. Heoi, kāore ko rātou te whānau anake kei te pāngia ki tēnei taumahatanga. Mō te 20 tau a Riri Pōtaka e mahi ana mō te whare patu mīti o AFFCO ki Rangiuru nei i Te Moana-a-Toi. There's 400 of us out there and there's just over 200 that have been laid off, that are locked out. And they come from a lot of places where they can't get any work now because they travel a long way to get there. So I feel sorry for them because they've got, one of them, they can't single, they only got one income. Kei te whakaae ia kia pēneitia ki tana whare patu mīti mō ngā rā e rua o te wiki e tū mai nei. Yeah, I'd, I'd vote for that. If the, if the company didn't want to come and talk to us and if the overtime ban helped, talk, them to come back to talk to us, I'd do that. Kāore e kore ka pēnei rawa anō ki te kore a Tallies e hoki ki te tēpu kōrero ai. Roihana Nuri, Te Karere.